Wysoki popyt na surowce naturalne przyczynił się do zdecydowanej poprawy sytuacji gospodarczej kilku regionów świata: Rosji, Ameryki Łacińskiej i Bliskiego Wschodu. Zasobna w ropę i gaz Rosja regularnie notuje nadwyżkę w handlu zagranicznym, jej rezerwy walutowe zbliżają się do 500 miliardów dolarów, a Rosjanie kupują rocznie tyle samochodów, co Brytyjczycy. Na Bliskim Wschodzie, szczególnie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, trwa boom budowlany. W Dubaju pracuje 25% wszystkich żurawi dźwigowych. Bogata w rudy żelaza Brazylia rozwija się w tempie ponad 5% rocznie, przy relatywnie niskiej inflacji i spadającym bezrobociu. Agencja Standard & Poor's znacząco poprawiła kilka tygodni temu ocenę tego kraju, podwyższając rating brazylijskich obligacji. Dobra sytuacja gospodarcza tych regionów przekłada się na wysokie stopy zwrotu z inwestycji w akcje działających tam spółek. Dlatego właśnie kolejna propozycja inwestycyjna Wealth Solutions Locata Globetrotter oparta została o 3 fundusze inwestycyjne: BlackRock Latin America Fund, DWS Russia oraz działający w Afryce Północnej i na Bliskim Wschodzie Ocean Fund MENA Opportunities. Inwestor ma więc dostęp do zdywersyfikowanego koszyka atrakcyjnych aktywów, w tym do funduszy niedostępnych na polskim rynku. Jednocześnie inwestycja wolna jest od ryzyka kursowego, w przeciwieństwie do bezpośredniej inwestycji w zagraniczne fundusze inwestycyjne. I wreszcie Locata Globetrotter zapewnia gwarancję 100% zainwestowanego kapitału w okresie 3-letnim, a ewentualny zysk będzie wolny od podatku Belki. Fundusze w Locacie Globetrotter zostały starannie wyselekcjonowane. Dla przykładu fundusz Ocean Fund MENA Opportunities ma zdecydowanie lepsze wyniki niż 2 fundusze z tego regionu dostępne w innych produktach strukturyzowanych oferowanych na polskim rynku. Fundusz ten w ciągu niespełna roku swojej działalności przyniósł prawie 41% zysku, dwukrotnie więcej niż jego konkurenci. BlackRock Latin America Fund dzięki swoim ponadprzeciętnym wynikom uzyskał najwyższą notę od agencji Morningstar, czyli 5 gwiazdek. Locata Globetrotter dostępna jest do 4 lipca przy minimalnej wpłacie 10 tysięcy złotych. Z oferty można skorzystać online na stronie www.wealth.pl lub w wybranych firmach doradztwa finansowego.